Aloha kākou. I kēia lā e kamaʻilio ana kākou e pili ana i nā anakahi um, ʻAmelika a me nā anakahi Mekalika. No laila, he aha ia mea ʻo ke anakahi? Uh, ʻo ia nō kekahi hua ana e hoʻohana ʻia e ka poʻe like ʻole. Um, loaʻa iā kākou a pau kekahi lula e hōʻike ana i ka um, hoʻokahi kapuaʻi me nā ʻīniha he 12, yeah, ka lula. Ua like loa nā lula a pau, yeah. Inā um, aia kekahi kanaka ma India, hoʻohana ʻo ia i kēlā lula ʻano like me ko kākou. Um, a no laila, he hua anakahi kēlā. Yeah? ʻO kēlā kahi um, like, hoʻokahi ʻano ʻīniha o nā kānaka a pau o ka honua. Yeah? Like ko kākou ʻīniha me ko lākou ʻīniha. Yeah? Um, ʻokoʻa naʻe nā hua anakahi e hoʻohana ʻia ma ʻAmelika a me nā aupuni ʻē aʻe o ka honua. Yeah? Ua hele nō a maʻa ka poʻe ʻAmelika i nā hua anakahi kahiko, a no laila, ʻaʻole i makemake e, e hoʻololi um, i ka ʻōnaehana Mekalika. Yeah? ʻAno, ʻano moloā kākou. ʻO ka poʻe akeakamai naʻe uh, ma ʻAmelika, uh, hoʻohana lākou i ka ʻōnaehana Mekalika, uh, ʻo ia hoʻi ka metric system. Yeah? I hiki ke hana pū me ka poʻe uh, akeakamai ʻē aʻe o ka, o ka honua. Yeah? I, i like ko kākou mau anakahi me ko lākou mau anakahi. No ka mea, ʻo ka poʻe ma ʻAmelika wale nō a hoʻohana i kēlā um, ʻīniha, kapuaʻi, yeah, mile. Um, ʻo, ʻo lākou ala, hoʻohana lākou i ke kenimika, ho, hoʻohana lākou i ka mika, a hoʻohana lākou i ka kilomika, ʻo ia hoʻi, kilometer. Yeah? So, oh, ma ʻAmelika, ana kākou um, i ke kaumaha ma o nā pauna. Yeah? Maopopo iā ʻoe ka nui o kou mau pauna? Yeah? Akā, hoʻohana ka poʻe ʻē aʻe o ka honua i nā kilokalame, kilogram nō hoʻi. Maopopo iā ʻoe ka nui o kou mau kilokalame? ʻAʻole paha. Yeah? ʻO wau pū. A ma ʻAmelika, ana kākou i ka lōʻihi ma o nā ʻīniha a me nā kapuaʻi. Yeah? Akā, um, ana ka poʻe ʻē aʻe o ka honua ma o nā kenimika a me nā mika a me nā kilomika. Inā kiʻi ʻoe i um, hoʻokahi kalame, one gram, yeah, o ka wai, okay? A hana i kēlā mea ma ke ʻano he paʻa ʻili ono, yeah, one little cube, yeah? Well, ʻo nā ʻaoʻao a pau o kēlā paʻa ʻili ono, um, he hoʻokahi kenimika ka nui. Pēlā nō i loaʻa ai ia mea ʻo ke kenimika, yeah? No ka mea, um, like kēlā gram ma nā ʻāina a pau. So, inā kiʻi ʻoe ke, kekahi kalame o ka wai, uh, ʻo ia nō kēlā paʻa ʻili ono me hoʻokahi kenimika ma nā ʻaoʻao ʻeono o kēlā paʻa ʻili ono. ʻO kekahi inoa ʻē aʻe o kēlā paʻa ʻili ono, ʻo ia hoʻi he mililika a milliliter. Yeah? Um, aia hoʻokahi kaukani mau mililika i loko o ka lika. Yeah? ʻO kēia ʻōmole wai he um, 500 mililika. Yeah? Um, Hoʻokahi kalame o ka wai, he hoʻokahi kenimika paʻa ʻili ʻono kēlā o ka wai. ʻO hoʻokahi kenimika paʻa ʻili ʻono o ka wai, ua like kēlā me hoʻokahi uh, mililika o ka wai. Ua like kēlā mau mea anakahi ʻekolu. A ma ʻAmelika, ana kākou i nā mea kino wai ma o nā kālani. Well, it says ga, ʻaʻole kēlā ka mea kālani. Okay? Kālani, ʻo ia hoʻi um, a gallon. Okay? A me nā ʻaunaki, yeah? OZ, ounces. Yeah? And then, um, aia nō nā quarts, yeah, ʻehā quarts, hoʻokahi kālani, yeah, ʻelima pints, hoʻokahi kālani, okay, 16 cups, hoʻokahi kālani. Um, ʻo ka waiū ma ke kula, koʻu manaʻo he pint, hapa pint, pint paha. Okay? Ah, akā, he mea ʻano hou kēia, a ana ka poʻe ʻē aʻe o ka honua i ka um, nā mea like ʻole ma ke ʻano he lika. Yeah, and um, Ma mua, ʻaʻole loaʻa ke koloaka ma ke ʻano he lika. He mea ʻano hou kēlā. Okay? So, um, ʻano maʻa ʻoe i ia mea he lika ma muli o ke koloaka. Yeah? Um, ana ʻia ke koloaka ma ke ʻano he lika. Okay? A me ka wai. A me ka wai. He hapa lika kēia, yeah? ʻElima haneli mililika, Hoʻokahi kaukani lika, a mililika, he lika kēlā, so he hapa lika kēia. So, um, hoʻokahi kalame o ka wai, ua like kēlā me hoʻokahi kenimika paʻa ʻili ʻono o ka wai. Hoʻokahi kalame o ka wai, ua like kēlā me hoʻokahi mililika o ka wai. So, inā he 500 mililika kēia, ʻehia kalame kēia? Yeah? Pono e kākau. Yeah? Avivi? Okay? So, ʻehia? ʻAe, 500 kalame. 500 mililika, 500 kalame. Hiki nō? So, inā loaʻa iā ʻoe 500 kalame o ka wai, loaʻa iā ʻoe 500 kenimika paʻa ʻili ʻono o ka wai. Yeah? Um, ʻo nā, ʻo nā nurses, you know, nā kahu maʻi ma ka haukapila, uh, ana lākou i nā mea ma ke ʻano he cc, yeah, he cubic centimeter, ʻo ia hoʻi kēia mea nei. a cubic centimeter. O ʻōlelo lākou cc's. cc. Okay? So yeah, ʻo ka hapalua lika o ka ʻōmole wai, he hapa kilokalame. This is half of a kilogram. Yeah? So one liter is a is a kilogram. Okay? Kēlā ʻano koloaka. So, ʻehia kalame o kēia wai? Yeah, e nānā ʻoe, ʻehia mililika? No laila, ʻehia kalame? How many grams does that water weigh? No more scale. Avivi, kākau? Yeah? Okay. All right. Well, ʻike kākou i kēlā laina 600. Yeah, aia kēlā wai ma lalo o kēlā laina. Yeah, so 580 paha. Yeah? Yeah? So aia ka nui o nā kalame i ka nui o ka wai ma, ma ke ʻano he mililika. Okay, so um, ua pau ka mahele ʻehā kiko ʻekahi. Okay, so um, makemake wau iā ʻoukou e, e hele ma Google Classroom a wehe i kou palapala um, lolouila, Google Doc hoʻi, uh, ʻehā kiko ʻekahi. ʻO ia nō ka, ka haʻawina a e pane i nā nīnau. A no laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.